Bûye ji bo zanistê yek akademî. Belav dike herdem perwerdeya îslamî. Belav dike herdem perwerdeya îslamî. Navenda bi navê Şêxê Şehîdan, Me'şûqê Xeznewî, Pêşewayê Egîdan. Bi kurtahî ji we re hinekî bidin nîşan ka ew kî ye û çi kir li dijî zikreşan. ان الحقوق ايها الاخوه لا يتصدق بها احد. Me'şûq e ew kurê Îzedînê. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر. وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم. ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. حنفاء لله غير مشركين به. ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير فتخطفه الطير أو تهوي به الريح. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فإلهكم إله واحد فله أسلموا. وبشر المخبتين. وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أي خالقي حي جبال في خنبر ولي كبال جونا عردي بونا ستار حمد وسنا جنابي ترى جونا عردي بونا ستار حمد وسنا جنابي پاکی نمادیم بو ملول کانی محمد كرسول دعاء ورجانا بالقبول حمد وسنا جنابي ترى دعاء ورجانا بالقبول حمد وسنا جنابي ترى. دبو خفا يا حمد سنا جنابي ترى. شرع محمد بو خفا يا حمد سنا جنابي ترى. جنابي ترى جنابي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دوست و هەڤاڵên hêja، سڵاڤێ Xwedê li we. Hêvîdarêm ji Xweda ku hûn xêr û xweşiyê de bin، di sihet û afiyetê de bin inşallah. Em di rojne gelekî pîroz de ne. Me bi seydayê xwe yê hêja re، seydayê Mela Şafiî، Xwedê Teala emrî wî na dirêjî bike، me ji xêr û ilmî wî na mehrûm neke inşallah. Em ê behsa van rojên hay giring bikin ku ev meha Zulhicce ye، yek ji wan heyvên Muherrem e و bêguman em nêzîkî roja Erefê dibin ku roja sibe ye، nehê meha Zulhicce ye، rojne gelekî pîroz in. Pêxember aleyhi salatu weselam çawa di hedîsa xwe mubarek de dênê ziman، dibê çi roj nînin ku emelê salih tê de qîmet bê li cem Xweda wekî van rojên ku dehê meha yanî Zulhicce ne. Fe vê münasebetê me xwest ku em bêne bîra hevdû، em hem jî selamekê levdû bikin. Ez dikim ji mêj ve jî ez û seydayê Mela Şafiî em bi hev re derneketine bi sebebê sefera، bi sebebê meşgûliye. Fe me xwest vê münasebeta hane hem selamekê li we bikin، hem jî em bêne bîra hevdû xêr û fedla van rojên hane و em bêne bîra hevdû çawa ku em siba wekî roja nehê meha Zulhicce ye ku roja Erefê ye، em hewl bidin ku em xwe ji xêra wê ne، ji bereketa wê ne em xwe mehrûm nekin. Fe hûn bi xêr hatin، silavên Xwedê li we bin و di heman wexт de jî bi xêr hatina seydayê Mela Şafiî dikim. Seydayê min tu bi xêr hatî، kerem ke em li te guhdar dikin. Seyda nav xêrê de be، tu jî bi xêr hatî. Ez jî te û tevamê cemaet û temaşevana selav dikim. Selamê Xwedê li ser me û temaşevana giştî be. Di van royê aha müşerref ta Xwedê Teala behsa wan kiriye ku em ji van xêr û bereketa van roana mehrûm nemînin، belkî hinekî însan، hinekî milletê me، hinekî birayê me ezîz nizanibin bo ku em bîra wan bixin. Van royê aha müşerref çixwas xêra wan mezin e ku em tê de çi bikin, em çawa dua bikin, em çawa sedeqa bidin, em çawa ji hev hez bikin, sîla rehmê bikin. Ji bo wî pêwîst me dî ku em îro bernamekî çê bikin, em selavê bidin hevdû û yek jî di van rona da behsa aşîtiyê tê kirinê, em ê behsa aşîtiyê jî duayê xwe bikin، belkî Xwedê Teala aşîtî mabêna me de çêke, em jî mîna xelqê welatê xwe de şeklekî hur û em jiyan bikin inşallah. Belê Seyda. Seydayê min em dest pê bikin. Seydayê min te dît ev rojên hana rojne gelekî pîroz in و berî ku em behsa van 10 roja bikin. Ev heyv yek ji wan heyvên Muherrem e. Te dît heyvên Muherrem çar in، sisê bi hev re ne، yek li halê xwe ye. Ê li halê xwe Receba ku jê re carna tê gotin Receba ferd yanî Receba bi tenê. Êdî jî her sê heyvê ku dû bi hev de ne، heyva Zulqe'de ku derbas bû و heyva Zulhicce ya ku em tê de ne niha و heyva Muherrem jî ya ku piştî vê heyvê re were. Destpêkê de seyda em hez bikin fêm bikin çi mana gotina heyvên Muherrem in. Berî ku em behs bikin ka ev 10 rojê ha qîmetê wa çi ye، yanî ji me re bide naskirin heyvên Muherrem mana wê çi ye, tê çi watê و di heman wexт de jî suala me diduwa ev 10 rojên ku meha Zulhicce ne ku beşekin ji mehên Muherrem qîmetê wê، qedrê wê، fedlê wê çi ye؟ Kerem ke seydayê min. Belê. Seyda معلوم e Xwedê Teala behs kiriye di Qur'anê de divêje îddê meha, yani sayiya wan, jimara wan. Donzdeh in. Di roa ku Xwedê Teala erd û asîman çêkiriye heta qiyametê jî wisa ye. Donzdeh ne kêm dibin ne zêde dibin. Ji wan donzdeh mehana çar heb mehê Muherrem in. Yanê muherremtiya wan yanê hurmeta wan daha zêde ye. Xwedê Teala bi wasita pêxemberan ji ummetê xwe re her yanê ne ku Îslamê tenê de Gişta qîmeta wan zanîbûnin di van meha her çar meha de herb eger mabêna wan de heba didan sikinandinê li hev zulm nedikirin. Herb tê de didan sikinandinê bi hev re herb çê nedikirin. Ji ber wê û di wan di wî ayetê de bi taybet ku ewa bala me dikişîne Xwedê Teala divêje min veya bi qîmet dayê va mehana Fela tezlîmû fîhînne enfusekum û di di van mehana de di van roja rojê ku ha bi qîmet in li nefsa xwe zulmê nekin. Êdî ew zulma ku li nefsê jî bi çi rengê ye? Yanî emrê Xwedê bi cî bînin. Gava ku tu emrê Xwedê bi cî neynin tu li nefsa xwe zulm dikî. Mesela aniha di Rojhilata Navîn de goya Musulman henin, dewletê Musulmana henin. Li vir hem ne nefsa xwe jî zulm dikin, li hevalê xwe jî zulmê dikin. Yanî Xwedê Teala bi vî rengî qîmetekî dayî van her çar mehana Zulqaîde, Zulhîcce, yek jî Muherrem, evana li dû hev in, yek jî meha Recebê bi serê xwe ye, çar meh. Ev çar mehana gerek qehqeha sîlehan dengê sîlehan tê de were siklandin, zulm tê de neyê kirin. Bi gorî ku me ji kitêba û ji hedîsê pêxember fehm kiriye, ev hurmeta van her çar mehana ji mehê dinê daha zêdetir e, bi vî rengî ye. Belê. Cezakallahu xeyran seydayê min. Em werin van deh roja seydayê min. Seydayê Mela Şafiî Seydayê Mela Şafiî ka pirsgirêkeke wî teknîkî çêbû. Ev deh rojên meha Zulhicca ne. Wekî ku Seydayê Mela Şafiî anî ku meha Zulhicca beşeke ji wan heyvên Muherrem in. Ku qîmet û fedlê van deh roja heye wekî hedîsa ku berî niha me anî ziman. Ku Pêxember aleyhî selatu weselam dibêjê, Ti roj nînin, ma min eyyamin el-amelu s-salihu fîha xeyrun min hâzihil eyyam, ti roj nînin ku emelê salih li cem Xwedê Teala bi qîmet in, bi fedl in, bi bereket in wekî van rojên meha dehên destpêka meha Zulhicce. We melûm e jî ji gelek dost û hevala re Ku Xwedê Teala wextê ku sund dixwê bi tiştekî, yanî sund dixwê ji bo xatirê şerefbûna wê na, qîmetê wê na bênê ziman bidê diyarkirin. We madam mesele bi vî rengî ye, melûm e jî ji we re ku Xwedê Teala di Qur'ana xwe yî pîroz de sund xwariye bi van deh rojên Meha Zulhicca de çawa hedîsa Pêxember aleyhi efwan çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê wel fecrî we leyalin eşr el leyalil eşr şevên deh şevên ku behs dikê yanî ayeta Qur'ana pîroz ku Xwedê Teala bi wana sund dixwê ev wenî ji dehên destpêka meha meha Zulhicca ne. Belê seydayê min min hinekî meşgûl kir heta ku tu hatî. Min behsa van deh roja kir ku Xwedê Teala bi wana jî sund xwariye we sundxwarina Xwedê Teala bi tiştekî ji bo xatirê ku qîmetê wê we fedlê wê bidê diyarkirin. Fe eger tu tiştekî îdafe bikê li ser mesela qîmetê van deh roja berî ku em derbasî roja Erefê bibin. Belê. Seyda hedîsa ku te di ewil de xwend fedîleta van deh rojanan in. Deh şev neh roj e. Ker Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye Ma min eyyamin el amelu salihu ehabbu ilallahi fîhinne min hazihil eyyam. Yani ji hedîsa Pêxember tê zanînê ev deh rojana Fedla wî ku emelê salih meriv tê de bikin ji temamê rojê dinyayê ê ku wan donzdeh mehê din çêtir e, evdeltir e, hezkiriyê bal Xwedê ve. Ji ber viya gere em qîmetekî mezin bidin. Van deh rojana van deh rojana ji bo wî ye rojîgirtina van deh roja van neh rojana nehê nehekê heciyan em dibêjin sunnet e meriv bigirin lê şeva roa Erefê ku sivê ye heciyê ku terin Erefê ew rojî nagirin wekî dinê rojiya roa Erefê sunnetekî pir muekked pir bi xêr e. Heta Pêxember aleyhisselatu vesselam dibêje rojîgirtina roa Erefê ku sivê ye. Seydayê min xuya ye pirsgirêkê tekî teknîkî heye. Seydayê Mela Şafî hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam ji me re da diyarkirin ku qîmet û fedlê roja Erefê ku Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjê rojî girtina roja Erefê Gunhê du sala efû dike, salekî derbasî bûwe we salekî ku werê. Efû Seydayê min tu hatî kerem ke. Belê. Yani belê Seyda di ewa me da hinekî li min digerin heval ji bo wî diskine xirab dibe. Ez rica dikim bira hinek sebir bikin paşê em ê li hev bigerin înşallah. Belê Pêxember aleyhisselatu vesselam çawa te Ferman kir Xwedê Teala ji te razî be. Merivê ku roa Erefê rojî bigirin dibe kefaretê gunahê du sala. Yanî gunahê hinek divên gunahê kebaîr nav danin hinek divê bi tewbe û îstixfar bi gunê kebaîr jî nav danin felan tewbe hebe. We selam dibe kefaretê du heft sala salekî derbasbûyî salekî were eqasa xêra wî mezin e. Û hedîsan Pêxember aleyhissalatu vesselam car di hedîsa qudsî ye şeva Erefê yanî roha Erefê Xwedê Teala divê ez bi rehma xwe nêzîkê we divim ez nêzîkê we divim ku ji we re divêjim Xwedê Teala ji me telebe dike divêje ka îstîxfar bikin ez we bixefirînim. Ka ji min sual bikin ez bidim we. Efwê bixwazin ez we efû bikim. Tewbe bikin ez tewba we qebûl bikim. Yanî em çi bixwazin Xwedayê Teala ew ê xwestina me înşallah qebûl bike. Eva jî hedîsekî pêxember e û hedîsekî qudsî ye û mizgînekî baş e ji me re. Ji bo viya hinekî ulema dibêjin Şeva Erefê yanî roja Erefê ku sivê ye ji Leyletulqedrê xeyrtir e. Çimkî di Leyletulqedrê de Xwedê Teala divê melaîket û ruh nazil dibin. Ber bi we tên ji we re selavê didin we efwa we dixwazin. Eger hûn efwê bixwazin. Di şeva Erefê de Xwedê Teala divê ez ber bi we têm. Ji bo wî diha bi qîmet e, em jî ji bo wî em di van royê aha bi qîmet danin, qedr û qîmetê wî hem ku mehê Muherrem in van her çar mehana û Zilhicce jî di nav de, him jî Xwedayê Teala wel fecrî we leyalên eşrî pê son xwariye û di cewaba sondê de jî ez misilmana efû dikim, sond xwariye ez misilmana efû dikim, merivê ku min nas neke Kufrê bikin, kafir bin, ez wan jî ezab dikim eger tewbe nekin. Ji bo viya em bi di rûyên pir qîmet danin, bi qîmet danin. Înşallah Xwedê Teala fikrekî, eqlekî baş bide me, em qîmeta wan bizanibin, em ji xwe re di van rona de dua bikin. Sivê jî merivê ku hecî ninin ji xwe re Rojî bigirin rojiya wî jî qasa xêr e. Belê kerem ke şêxê min. Estağfurullah Seydayê min teyît me behsa fedl û qîmetê van rojên dihên destpêka meha Dulhicca dikirin ku beşeke ji wan heyvên Muherrem in Seydayê min we roja herî bi qîmet tê de roja herî giring tê de roja Erefê ye. Seydayê min dibê ku carna di dimêjiyê hin dosta de derbas dibê çima navê wê Erefê ye. Nizanim eger tê karibê bersiveke me bidê çima navê wê Erefê ye. Tê li gorî tefsîratên ulema a dibêjin dibê xelk tê de hevdû nas dikin. Fe wextê ku xelk hevdû nas dikin di zimanê erebî de tearuf çêdibê. Tearuf bi mena hevdû naskirin e we erefe ji tearufê hatiye. Ev nerîneke ji nerînên ulema ye. Nerînekî dua heye seydayê min dibê erefe ji gotina erefte heye. hatiye. Arefte yanî te nas kir. Dibe ew jî wextê ku Hezretê Cibrîl bi destê Îbrahîmê Xelîl girtiye we jê re daye naskirin menasikê hecê, çawa hecê bikê. Fe her carekê ku mensekek jê re digot, jê re digot ma te nas kir yanî arefte, arefte, wî jî digot bersiv dida digot areftu. Fe ji wir hatiye. Ev jî nerînekî ji nerînê ulema ye. We nerînekî sisiya jî heye dibêjê dibe sebebê tearuf yanî naskirina di nabeyna bavê me Adem û dayika me Hewa ye demê ku ro ji cinetê daketine erdê li wir hevdû dîtin li wê dê hevdû nas kirin. Eger gotinekî zêde bike Seydayê min li ser vê meselê berî ku em dîse berdewam bikin di roja Erefê de. Belê. Seyda Ya eyyühen-nas İnna xelaqnakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve qebailen litearefu. Ew tearefu û arefe û gişt ji yek Ji naskirinê hatiye. Tearefu, arefte hemû bi mena naskirinê tê standin. Mesderê wê ne ye. En muhim ji me re jî ev e, yanî em însanê ku li ser rûyê erdê nin, eger Vî tarîfa hana em bi gorî wî hereket bikin, em bi gorî wî jiyana xwe bidin dewamkirin, wê wextê di mabeyna însana de zulm çênabe, hevdu nas dikin, alîkariyê ji hev re bikin. Ji bo ku aniha em ji gotina Xwedê, ji vî tearûfa hana em dûr ketinin, me pişta xwe dayî gotina Xwedê, ji bo wî ye ev herb û ev talan û ev xûnrijandin daha zêdetir çêbûye, çêdibe. Yanî aniha dixwazim bibêjim heqîqeten Erefe dibe ku di roa Erefê de bavê me û Adem û Hewa dibe ku Îbrahîm aleyhîsselam en a sehîh jî ew e ku wexta terîfa hecek heckirinê ji bavê me Adem re ji Îbrahîm aleyhîsselam re çêbûye ku gotî te nas kir filan. Ew jî dibe yalnız an tişta muhîm ji me giştî re ev e li tearefû ye ku em hevdû nas bikin, em qîmetê bidin hevdû. Yanî Kurd û Tirk û Ereb û çiqas însanê ku di dinyayê de henin, çiqas gelê ku di dinyayê de henin, zimanê ku di dinyayê de henin, yek bêje ez bi qîmet im, tu tunî, ez tenê heme. Tiştekî wisa gere çênebe, tearuf hebe, hevdûnaskirin hebe. Ez çi bim tu jî ew î, çimkî em yek giş mêr û jinkî çêbûnin, kes kesî zêdetir tune. Madam ku em ji mêr û jinkî çêbûnin, ev felsefekî ye, felsefa dînê semawî ye. Madam wisa ye, çima tu li ser min de quretiyê dikî? Tu çima li ser min de efendim misayî nakî? Tiştek wisa tune, gere tearuf hebe, marîfet hebe. Sibê mesela roa Erefê ye, hecê dikin derçiyayê Erefê, bi her zimanî, bi her zimanî deng gazî Xwedê dikin. Her kes bi gorî zimanê xwe bi gazî Xwedê dikin. Û Xwedê Teala yekî guh bidiyê, yekî guh nediyê wisa nine. Goya ha Xwedê Teala giştî seh dike. Yanî hineka seh bike, hineka seh neke, bêbav ziman e, ev ê dinê nehatî naskirin. Tiştekî wer negotî. Ji bo viya em ji birayê xwe yê ku di rûyê erdê de nin, madem ku em ji benî Adem in, em ji Adem çêbûnin, em birayê hev in, em qebîle û şe'b ayrî ayrî milet Xwedê Teala em gerandinin ji bo ku em hevdu nas bikin. Werin em hevdu nas bikin, me nas bikin, zimanê me nas bikin, welatê me nas bikin, navê me nas bizanibin. Ji bo wî ku li min zulmê tu nekî, alîkariyê ji min re bikî. Mana tearufa en muhîm ev e ya dixwazim viya bêjim berê Seyda. Seyda eger dost ne me, heval ne me, îro Xwedê Teala qismet bi wa re kiribê îro li hecê ne. Eger derfeta wa hebe li me guhdar dikin, nizanim. Ev tearufa hane me wek miletê Kurd ava çendîn sala em bin zehmetiya re derbas dibin, di bin îşkenca re derbas dibin. Wa mixabin jî yanî bi destê birayên me musulman in. Ew ê ku ji me tê xwestin normal ku roja Erefê naskirinek hebe, hurmet jî wê ew naskirin gerek hurmetê jî bênê. Gelo mirov çawa karê şîretekê li heciyên xwe bike, heciyên me Kurd eger li me guhdar bikin. Di vê meseleyê de mirov çawa karibê bêne ziman Seydayê min? Belê. Seydayê min ê ezîz, şêxê min ê delal, niha zimanê Kurda, miletê Kurd ji bo ku heta niha înkar kirinin, ev înkara ne bi gorî Quranê ye, ne bi gorî dîna ye, ne bi gorî pêxembera ye. Belkî hinek birayê me dibêjin dînê Îslamê va men'a me kirinin ku xelk li me zulmê dikin felan zimanê me înkar kirinin. Yani dixwazim tiştek wisa tune ev kongra Îslamê jî ku sivê erefe ye ji her çar terefê dinyayê dixwazim bibêjim temamê dinyayê çiqas însan henin, çiqas reng henin, çiqas ziman henin li çiyayê Erefê gazî Xwedê dikin. Dua dikin, hustiyê xwe xwar dikin, destê xwe bilind dikin. Bi zimanê xwe Xwedê Teala jî dengê wan dibîze. Yek nabe mani'ê yekî û yek jî Xwedê Teala ji yekî re negotiye, ji miletekî re negotiye tu bi zimanê xwe gazî min neke, bi erebî gazî min bike veya hat bi tirkî gazî min bike veya hat bi îngilîzî gazî min wisa tişkî negotiye. Ji ber viya em dixwazin li wê derê Kongra Îslamê ye yanî cemaetekî Îslamê salê de carekî li wir top dibin, kongra xwe çêdikin, di vê salê de çi qewimî heta aniha ji vir şûnda jî tedbîra xwe bibînin sala din jî. Ji ber viya gere ev wezîfa me ya ku li wê derê tê kirinê madem ku tu bi zimanê xwe gazî Xwedê dikî Xwedê li te guhdarî dike, te se'd dike yanê ji ber viya maneekî kesî tune û yek bibêje wele di dînê Îslamê de yan di filan dînê de mafê filan miletê kêm e tune hatî menekirinê madem wisa be em qebûl nakin filan bira kesekî wer nebêje ku ew sibê jî erefe ye ew kongra îslamî ew cemaeta îslamî ya ku top ye li vir viya bînin ziman. Zulmekî li miletê Kurd hatî kirin, ev zulma heta niha jî bira dawî lê were, bira ji vir şûnda lê zulm neyê kirinê, Xwedê Teala li wan ji were rehmê. Yanê ev efwa ku Xwedê Teala sivê çê dike nêzîkî însana dibe eger Xwedê nas bikin. Eger hevdu nas bikin, Xwedê jî nas bikin, wê wextê zulmê li hev nakin, maf û heqê hevdu pê lê nakin, qebûl dikin û ew ê biratiyê tesîs bikin, biratî mabêna wan de çêbe. Bira bi vî rengî hereket bikin, bi vî rengî dua bikin. Eger va dua hana, eger Xwedê nas nekin û ji te re bêjim xwe nas nekin, miletê ku di kêleka wî de yê nas nekin, bi şeklekî, bi rengekî xirab lê mêze bikin, li dengê wan, li rengê wan jê xû bikin, va duayê wan nayê qebûlkirinê. Eger em wer hineka însana di binê xwe re bibînin, çer Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye La fedle erebiyyin ala ecemiyyin wela ecemiyyin ala erebiyyin illa bitteqwa. Yani li wê derê tu kesekî bira xwe bilind neke li cem nîzikî Xwedê me. Ez ereb im lema veyahut ez tirk im, ez miletekî necîb im, miletê dinê gişt binê min re din, bira kes viya ne gava were bi duaya wan qebûl nabe. Ew kor poşman ew ê bi poşmanî vegerin destvala vegerin. Xwedê Teala kesî destvala ji wê derê ve negerîne înşallah. Belê Seyda. Allahumma amîn. Belê Seydayê min em jî tekîd dikin ser axiftina te û Tiştê ku te anî ziman ku dînê îslamê nehatiye ku ti netewekê bixê bin neteweke dî de we hem heq û mafê her netewekî di wekheviya îslamiyetê de hatiye xuyakirin we pêxember aleyhî selatû weselam demê ku em sîreta wî na dixwênin û lê meyze dikin û dişopênin em nabînin ku pêxember aleyhî selatû weselam Emrê sehabiya kiriye ku terka netewa xwe bikin. Ji ber vê yekê jî demê ku însan li jiyana Pêxember aleyhî selatû weselam û li sîreta wî na dixwênê, wê meyze bike ku li kêleka Pêxember aleyhî selatû weselam. Çawa Ebû Bekirê Ereb hebû, çawa Umerê Ereb hebû, çawa Uthmanê Qureşî hebû, çawa Eliyê Qureşî hebû, her wisa jî Selmanê Faris hebû, her wisa jî Cabanê Kurdî, Gavanê Kurdî hebû, Bîlalê Hebeşî hebû, Suheybê Rûmî hebû. Pêxember aleyhî selatû weselam ji wa nexwestiye ku gerek xwe ji netewê xwe bişon û bi ji ber wê yekê jî piştî zêdetirî 1400 sal jî hê em dizanin Selman Faris e û Bilal Hebeş e û Suheyb Rûmî ye û Gavan Kurd e. Dînê Îslamê heq û maf daye her netewekî ku karibê heqê xwe biparêzê. Ji ber wê yekê Kurdê me jî ku îro li Siûdî Erebistanê ne, li hecê ne, Xwedê Teala wan biparêzê, Xwedê Teala taetê wan e û îbadeta wan a qebûl bike înşeallah. Gerek serbilind bin bi kurdîtiya xwe, îftîxar jî pê bikin ji ber ku ewna yanî diyariya xwe daye, xwesteka xwe daye, çilo xelk jî bi netewa xwe serbilind in, kurdê me jî gerek Daha bi serbilindayiya xwe, bi kurdîtiya xwe bikin. Bêguman Seydayê min mesela teknîka te ya înternetê hêvîdar im ku cemaet bela xwe ji te vekin û zanibin ku tu ser layvekê yî em hinekî ji te fayde bikin. Seydayê min vegerin roja Erefê dîse. Sibe eger Xwedê Teala hez bike û em sax man heciyên me ku li hecê ne, li Siûdiyê Erebistanê ne Ji xwe zaten ji wana nayê xwestin ku rojî bigirin. We Pêxember aleyhî selatû weselam di roja Erefê de îftar kiriye. Ji ber wê yekê sunneta roja rojîgirtina roja Erefê ne ji wan kesên ku li hecê re ne. Ev kesê ku em mehrûm bûn, Xwedê Teala nekir qismet ji me re ku îsal em li ser çiyayê Erefê bin, em di nav wan dost û hevala de bin, em nêzîkî Ke'ba Muşerref bin. Em vê roja hana ji xwe re bi kar bênin, em karibin bêhtir xwe nêzîkî Xweda bikin, destpêkê bi rojîgirtina wêna. Çawa ku Seydayê Mela Şafî jî anî ziman, min jî pişt wî re tikrar kir hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam demê ku ji me re dibêjê, Rojîgirtina roja Erefatê gunhê du sala efû dike, salekî ku derbas bûwe we salekî ku li pişiya me ye. Di heman weqt de ji bo xatirê fedlê roja Erefatê bê xuyakirin, hedîsa sehîh e ku Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjê, Nehatiye dîtin şeytan di rojekê de her biçûk û zelîl wekî şeva roja Erefatê. Di heman weqt de Pêxember aleyhî selatû weselam şîret û nesîhet li me kiriye ku em di roja Erefatê de xwe biparêzin ji hemû guneh û kêmasî û nebaşiye, ji ber ku wê bibe sebebê ku Xwedê Teala gunhê însan efû bike. Çawa Pêxember aleyhî selatû weselam di hedîsa xwe de dibêje, Men meleke fîhî sem'ehu we basarehu we lîsanehu gufira lehu, ew kesê ku di roja Erefatê de guhê xwe, çavê xwe, zimanê xwe biparêzê ji kêmasiya, ji guneha, ji eybiyê, ew ê bibê sebebê ku Xwedê Teala gunhî wîna efû bike we înşeallah Xwedê Teala wêna bike qismetê min û we înşeallah û miletê me. Çawa hedîsa sehîh e ku Pêxember aleyhî selatû weselam ji me re diyar dike, dibê ti roj nîne wekî ku roja Erefatê ku Xwedê Teala gerdena xelkê tê de azad dike ji agirê cehnemê. Xwedê Teala gerdena me û bavên me û malbatên me û zarokên me û dostên me ji agirê cehnemê azad bike înşeallah. Bêguman jî roja Erefatê rojekî gelekî girîng e. Ku mirov ji xwe re ê bi kar bênê bi dua. Duayê wê jî Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye baştirîn dua duayê Erefatê ye we baştirîn duayê ku min û pêxemberên berî min ku me gotiye La îlahe îllallah wahdehu la şerîke lehu lehul mulku we lehul hamd biyedihil xeyr we huwe ala kulli şeyin qedîr. Ev hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam. Demê ku ji me re dibêjê xeyru duaî duau yewmî Erefe, baştirîn dua duaê roja Erefatê ye, we xeyru ma qultu ene wennebîyûne min qeblî, we baştirîn duaê ku min û pêxemberên berî min ku gotine, ev lefzê ku pêxember aleyhî selatû weselam aniye, La îlahe îllallah wehdehu la şerîke lehu, lehul mulku we lehul hemd biyedihil xeyr we huwe ala kulli şeyin qedîr. Fe rojekî gelekî girîng e, yanî mirov hewl bidê ku xweşxêr û bereketa wêna mehrûm nekê. Madam Pêxember aleyhî selatû weselam ji me re dibêjê rojî girtina wêna wê bibê sebebê ku gunhê însan bêne efûkirin salekê çû salekê li pîşiya me. We madam gunhê me têne efûkirin demê ku em çavê xwe û zimanê xwe we guhê xwe biparêzin ji kêmasiye di heman weqt de divê hûn bizanibin hin kes hene nakevne bin sîbera vê mexfîretê de we bin sîbera rehmeta Xwedê Teala de di roja Erefê de ji ber wê yekê ew ê bibê sualek Wê bibe pirsek goş Seydayê Mela Şafî bipirs bikim, Seydayê min kî ne ew wê ku di roja Erefatê de di ji rehmeta Xwedê Teala ji mexfîreta wî na dûr in? Belê Seydayê min. Belê. Şêxê min te behsa duayê ku Muhammed aleyhî selatu weselam û temamê pêxemberan ew dua kirinin, wê duayê ku li Erefê yere Misliman bibêjin La îlahe îllallah filan Rabbî wahdehu la şerîke leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyî ve yumîtu biyedihil xeyr ve huve ala kulli şeyin qedîr. Va bi viya gava ku xwendin di piştî wê re duayê ku ji xwe re ji zarokên xwe re ji welatên xwe re ji miletê xwe re ji bîr va nekin yere bikin piştî vî duayê. Yani xêr ji vî duayê îdî tiştekî nekin hema dua ew tenê ye dixwazim hinek belkî nizanibin na ew destpêka duayê ye yani ew duayê ku pêxember û temamê pêxemberan dikin kirinin ew gere tişûna xwe da bi tu viya bivêjî di piştî wî re ji xwe re ji zarokên xwe re ji welatê xwe re ji miletê xwe re hîn teze tu dua bikî li Erefê ew merivê ku sibê li wir in Bira ji xwe re, ji miletê xwe re, ji zarokên xwe re, ji welatê xwe re û Kurd bi taybet ji Kurda re, ji vê sulhehan re bira dua bikin. Belê Seyda hedîs di hedîsê de derbas dibe di behsa van leyal eşir de di tefsîra de jî ew hedîs tên zikirkirinê hênin. Divê çar heb meriv jê mehrûm dimînin ji efwa Xwedê. Çar meriv. Yanî her kes merivê ku hişê wî li serî ye û li berê xwe dayê wê tewbê çûnin ku ji her çar terefê dinyayê bi sixintîkî mezin jî heye berê xwe didinê hinek welat henin navê xwe dinivisînin navê wan dernakevin hinek henin hema pera didin û terin li wê derê divê tu qaçaxî û tu bi vîza hecê nehatiye ji te re erefe tun û filan pir sixintî dikişînin yanî pir zehmet heye. Ji ber viya ew merivê ku bi vê rengî bi vê sixintiyana berê xwe dane wir terin erefê bira van dua bikin û Xwedê Teala wan duayê wan jî qebûl dike, soz daye, Xwedê Teala bi rehma xwe nîzîk dibe û wana gişta efû dike lê çar hev meriv ne tê danin. Yek ew in mudmilul xemr, ew ê daîmî xwe serxweş dike. Daîmî hişê wî li serî nine. Daîmî reqiyê dixwe û şerab dixwe û tiştê ku me re serxweş dike wan dixwe ji bo ku xwe serxweş dike Xwedê eqlekî mukemmel dayî însan pê tefekur bike, bi wê eqlê Xwedê nas bike, bi wê bi xwe nas bike ku Xwedê me efû bike. Ew jî daîmî wî hişê xwe, eqlê xwe, eqlê wî cî nine, bi xwe bi xwe hişê xwe dibe eqlê xwe. Yani ew mudminul xemr ew ê ku daîmî xemrê dixwe, şerabê dixwe. Yek ew e, yek jî Ew merivê ku Xwedayê Teala behsa wan û xwe di Quranê de bi hev re aniye. Gotî ji min re îbadet bikin, ji dê û bavê xwe re jî îhsan bikin, qenciyê bikin. Di Quranê de Xwedê Teala behsa wan dike. Ew merivê ku uqûqê dê û bavê yanê dê û bavê. Emrê wan bi cî nayînin. Dê û bavê xwe, dê û bavê wan bi sax in, bi hev re li cem hev dimînin û emrê wan bi cî nayînin. Diqêrin ser wan û gotinê wan qebûl nake û yanê hurmeta dê û bavê nizane û qenciyê ji dê û bavê xwe re nake. Ew merva ji Xwedê Teala divê ew ê ku ji dê û bavê xwe re qenciyê nekin, hurmetê nekin, ez wan efû nakim. Ew îbadetê ji min re jî di şûna xwe de nine. Yek jî Seydayê Ezîz Şêxê Delal Qati'urrehm merivê ku li cînarê xwe, li eqrebayê xwe merivê ku nêzîkî wînin li vana rehmê nekin, şefqetê nekin. Yanê em bêjin sibê Eydî ye. Dusve eydî ye. Pêxember selatû weselam em ê niha behsa wî jî bikin. Pêxember gava ji camiyê derdiket diçû ji mal derdiket diçû camiyê cardin ji camiyê dihat mal rêya xwe degiş dikir riya xwe ew dikir yanê di rêya ku biçûya camiyê di wê rê de be nedigeriya sebebê wî jî ew e divê ji bo ku li nexweşa bipirse ji bo ku li eqreba bipirse ji bo li feqîra bipirse halê wan bipirse Ji bo wî bi wisa dikir. Ji bo viya qati'urrehm merivê ku qati'urrehm bin dibi sebebê feqîriyê û dibi sebebê dûrketina ji rehma Xwedê. Xwedê Teala rehmê lê nake. Qati'urrehm gere nebin meriv. Musulman bin bere gere rehma me re pir bi, şefqet pir bi, sîla rehmê hebe. Yek jî Pêxember Aleyhisselatu Vesselam gotiye ew merivê ku Daîmî di orta wî û birayê wî de kîn heye, meşahin jê re dibêjin. Ew merivê ku sê ra zêdetir bi hev re kîn bikin, bi hev re duşminatî bikin, eqreban in, cînar in filan, ev ev merivê ku bi vî rengê ku nikaribe orta xwe û birayê xwe xweş ke. Ew nikare orta min û xwe jî xweş ke. Yanê mudminul xemr ey ku daîmî serxweş, ê ku aqil walideyn dê û bavê xwe re hurmet nake, qati'ur rehm şefqet û ew tune di zikê wî de, yek jî ew ê ku orta wî û eqrebayê wî daîmî xirab e bi hev re xeber nadin. Ku çawa tu tu jî dizanî Seyda Pêxember aleyhisselatu vesselam rokî suhbet dike di nava sehaba de, divê ew merivê ku orta wî û eqrebayê wî Qati'ur-rehm e, orta wan tune ku li vira di cemaeta me de bibira ji cemaeta me derkeve here. Ji ber wî divê jî yek merivekî tenê radibe tere, meta wî dimek orta wan xweş nebîye, tere hemêz dikin hevdu, hevdu efû dikin, divê pêxember ha gotiye ew jî ser hev de digrîn. Cardin vedigerin cemaeta pêxember aleyhisselatu vesselam, pêxember jê dipirse divê xêr bû, çi bû, tu çû got hal mesele ev bû, te got Merivê ku bi vî rengî bi bira cemaeta me derkeve jî derketim çû min me orta xwe xweş kir û em bi gotina te em zivirîn hatin. Pêxember aleyhi selam kêfxweş dibe, memnûn dibe, dikene. Yanî halê me ev e. Yanî eger em şefqetê li hev bikin, eger em çawa Xwedê em nas dikin, bi wî rengî em hereket bikin, şefqetê li hev bikin, sîla rehmê bikin, em di mabêna me de kîn tune be, em mêze dikin. Niha em behsa mileta gelan dikin. Kurd û Tirk û em bêjin Ereb û Faris û filan em behsa vana gelê ku di dinyayê de henin cînarê hev in. Tu çi dikî ji wî seyê de du heb bira bi hev re xeber nadin. Ê pir duşminê hev in, eqreban in. Yani anha bi vî rengî bûye. Îja em li xelqê lewme dikin, em ji Tirk û Ereb û Farisa lewme dikin, hema em bi xwe jî wisa nin. Belê, kerem ke Seyda tu jî tê. Estağfurullah Seydayê min gelek spas Xwedê ji te razî be inşallah Seyda dêmek Seydayê min ji bo xatirê ku em xweş xêr û bereketa van rojên pîroz em mehrûm nekin. Ji bo xatirê ku em ji roja Erefê bê behr dernekevin. Ji bo xatirê ku em ne ji wan kesa bin ku em dûrî rehmeta Xwedê Teala bin û mexfîreta wî bin, dibê em nebine ji wan çar kesên ku te anîne ziman, ji bo xatirê ku em rehmeta Xwedê Teala nîzîkî me bê. Ji ber vê yekê ji bo xatirê ku em hêdî hêdî seydayê min programê xwe bi dawî bênin, em ê ji te sual bikin em ê çi bikin roja cejnê. Lê berî ku ez wê sualê bikim ji te seydayê min ez ê bo dost û hevala bêjim. Em kesên ku Xwedê Teala me re qismet nekir ku îsal em nav dost û hevala de bin, em li hecê bin, li heca mubarek bin, em li ser çiyayê Erefê bin, em hatine mehrûmkirin. Lê ne mana wê ew e wextê ku em neçûne hecê em hatine mehrûmkirin, mana wê ne em ji em ê ji xêr û thewaba hecê jî mehrûm bibin. Pêxember aleyhî selatû weselam bo me diyar kiriye hin kara ku em bikin em ê xêra hecê bistênin û em li mala xwe ne. Ji ber vê yekê dawiya bernamey me îro de em ê hewl bidin programekî xwe çêkin seydayê min ku em bidine xuyakirin çilo em ê xêra hecê ji xwe re bistênin û em li malê bêyî ku em vîza bistênin, bêyî ku em li teyara siwar bin, bêyî ku em li zehmetiya bikişênin, em li malê her dostekî li me guhdar dike, her birakî ku li me guhdar dike, her xwişkekî ku li me guhdar dike, ji bo xatirê ku karibê di mala xwe de rûniştî xêra hecê bistênê, yekem Xala ku gerek bikê gerek niha îşev êvara Erefatê ye, îşev gerek rabê û xwe biparêzê tobe bikê ji wan çar gunehên ku Seydayê Mela Şafiî anîne ziman ku ew ê bibine sebebê ku perdek, dîwarek nabeyna te û rehmeta Xwedê Teala de çêbin. Eger te îşev te xwe xilas kir, te tobe kir ji gunehê vexwarina meşrûbê, te dê û bavê xwe razî kirin, eger ew kêmasî di navbeyna we de hebin, te ji xwe ji wan çar guneha te xilas kir, beşê diduwe, barê diduwe ku dikeve pişiya te de di programê me de ji bo xatirê ku xêra hecê ji malê bistênê ku îşev tirabê nêta xwe lê bênê sibe tib rojî. Roja Erefatê tê rojî bigirê. Gote rojî girt ji bîr neket rabê sihûrê paşîvê bixwê. Gote paşîva xwe xwar tê li mêja xwe yî sibihê bikê we li mêja xwe yî sibihê gote xilas kir tu nerazê. Tê bimênê şiyar heta ku roj derkevê. Di wê demê de îstîxfara Xwedê Teala bikê, la hewle we la quwwete îlla billah bêjê. Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye la hewle we la quwwete îlla billah derman e ji 99 nexweşî re ya herî kêm derd û kul in. Te piştî ku te li mêja sibehê bi cemaetî kir, eger tu çûyî mizgeftê yan jî eger tu nav zarokê xwe de, bi mala xwe de tu pîreka xwe û keç û zarokê xwe we li mêja sibehê bi cemaetî kir, piştî li mêja sibehê têrûnê zikrê Xwedê Teala bikê, selawata li ser Pêxember Muhammed aleyhî selatû weselam bênê, tê îstîxfara Xwedê Teala bênê, Estagfirullahil Azîm, Yan jî la hewle we la quwwete îlla billah sed carî, dused carî bêjî wekî ku Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye dermanê 99 nexweşî ye ya herî kêm derd û kula ye. Eger te ev nakir wê roj derkevê. Ku roj derket tê rabê. Di rik'et limêja sunneta duhayê bikê. Got te ev nakir, mizgînî li te, te xêra hecê te bir, ji ber ku hedîsa sehîh e, Pêxember aleyhî selatû weselam ji me re dibêjê, Men sallel fecre fî cema'a, ew kesê ku limêja sibihê bi cemaetî bikê, thumme celese yezkurullah, rûnişt piştî limêja sibihê zikrê Xwedê Teala kir, Heta tatlu'a şemsu fesalla duha heta ku roj derkevê ku yanî li rabê limêja duhayê bikê Pêxember aleyhî selatu weselam dibêjê kanet lehu ecra heccetin we umretin tammetin tammetin tamme Kesê ku vêna bikê xêra hec û umrekê dibê, Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjê hec û umreke temamî, temamî, temamî. Eger te ev nakir, ji bîr neke ku roja cejnê wê roja înê bê. Roja înê xwe ji limêja înê jî mehrûm neke, Tevn û gowê Seydayê Şafiî ji me re wêna dê xuya kirin. Aqwalê ulemaa hene, xîlafekî ulemaa heye, kesê ku li mêja cejnê hazir bibê roja înê ka gelo yanî karê neke li mêja înê yan na, lê tevlû wê jî ji bo xatirê Xudanê wî ecrî bê xwe mehrûm neke got zû herê li mêja înê. Ji ber ku Pêxember aleyhi selatu weselam dibêjê her în Xwedê Teala xêra hec û umrekê daye we. Xêra hecê daye we demê ku hûn zû bi ecele herne wextê xutbê. We xêra umrê jî daye we demê ku hûn li benda limêja êvarî bin, limêja esrê bin, piştî limêja înê. Ya sisiya ku hûn ji bîr nekin sibe jî û du sibe jî roja cejnê, hem roja Erefê û hem roja cejnê hûn xwe ji xêr û sedaqata jî mehrûm nekin, ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re daye diyarkirin roja qiyametê, roja ku tav nîzîkî serê îbada ye, Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dibêje, Her însanek wê di bin sîbera sedeqeta xwe bê. Di heman weqt de eger yek hat û daxwaziya alîkariyekê bike kir, wî alîkariyê rabe haceta xelkê eda bike ji ber ku thabit bûwe çawa Hesenê kurê Elî neviyê Pêxember eleyhî selatû weselam li gel Hesenê Besrî ku ji mezinê tabiîna bû, di hecê de bûn, di wextê tawafa derdora Ke'bê bûn, zilamek hatiye li cem Hesenê Besrî daxwaziya alîkariyekê kiriye. Hesenê Besrî terka tawafa xwe kiriye û bi wî mirovî re çûwe haceta wîna eda kiriye. Demê ku vegeraye, Hesenê kurê Elî jê sual kiriye, Boçê te terka tawafa xwe kir? Ma gelo ew haceta hane Dereng nedima heta got tawafa xwe xilas bike, Hesenê Besrî guhdar bikin cewaba wî daye, gotiye ma te his nekiriye ku pêxemberê Xweda silavê Xwedê lê bin ji me re gotiye ew kesê ku bi haceta mirovekî herê wekî thewaba hecekê distênê. Ha evê vî rengî mirov wê karibê ku thewaba hecê bistênê û li malê ye. Demê ku hûn Xudanê nêtikî sadiq bin, Xwedê Teala înşeallah ecrê hec û umrê wê bidê we û li mala xwe ne. Ji bîr nekin hedîsekî sehîh heye ku Pêxember eleyhî selatû weselam Demekê di şerekî de bû, carekê di şerekî şera de Pêxember eleyhî selatû weselam di rê de bû derbasî newalekê bû. Pêxember eleyhî selatû weselam di newalê de ji sehabîye re gotiye, Hin mirov li Medîna Munewwer mane, win rêkê de neçûne, win bi newalekê de jî daneketine, îlle şirîk in bi we re di xêr û thewabê de, ji ber ku zehmetî kete pêşiya wa de nikarîbûn ku werin ew jî bi we re beşdar bibin. Fe wextî ku zehmetî ketine pîşiya me de em nikarîbûn em herin heca mala Xwedê bikin, wextê ku hûn Xudanê wê nêta sadiq bin, bêguman Xwedê Teala wî wî ecrî wî thewabî wê bidê we. Ji ber vê yekê suala dawî ku em ji Seydayê Mela Şafiî bikin wê bi di renga bê. Beşê yekem ji sualê ew e, Seydayê min roja cejnê wê roja Înê bê. Gelo xelkê ku beşdar bûn çûne li mêja cejnê dikarin neçine li mêja înê yan na? Suala di dûa roja cejnê bera çi dikin? Kerem ke Seyda ye. Belê. Seyda merivê ku roja cejnê înî be Di cejnê de du rikaet nimêj jî tê kirin, xutbe jî tê xwendin. Musulman jî ji xwe giş beşdar dibin, terin. Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye wê royê nîvroyê îdî nimêja îniyê tune. Yanî dikare nere. Ne ku gotiye bira nerin, lê gotiye îmam gere îlla here. Îmamê camiyê gere her berkê yê ku neçûnin nimêja eydî hebûne, hebin, tên nimêja cum'ê ew ê werin kirin bikin. Dê ji bo viya di fiqhê de derbas dibe wisa dibêje, Pêxember salatu weselam gerçi gotiye ger nimêja eydiyê di ra îniyê de be merivekî ku nimêja eydiyê kir, xutbe jî guhdarî kir, dikarin nere, neçin jî gunehkar nabe. Lê Pêxember dibêje Meriv heye gavan mêja eydê kiriye çûye dûr çûye nikare car dive yer were di royê de du cara. Ji ber wî dikare neyê jî dikare were jî. Yanî merivekî hatî eydî bike cardin nimêja eyd cum'ê jî were dikare bike lê neke jî dibe. Dixwazim wî bêjim lê tişta ku te got a muhîm me em nikaribin herin hecê hec û umre ji me re tê hîsabkirinê her wekî em di mala xwe de nin me hec jî kiriye umre jî kiriye ev rast e em di mala xwe de bi vê niyetê lê wezîfa me karê me misilman a gelek zehmet e di vir de ku em terin nimêja Eydiyê dikin sunnet e, sunnetek me ked e. Em xutbê jî we'z we'za jî guhdarî dikin. Lê piştî ku em nimêj dikin, we'z jî guhdarî dikin, em di camiyê de jî, di mizgetê de jî û ya jî em ji gava ji mizgetê û camiyê derdikevin jî gava ku em wî kîna berê di zikê me de bimîne, Ew eydiya te jî nayê qebûlkirin û hec jî ji te re nayê qebûlkirin, umre jî ji te re nayê qebûlkirin. Ji ber viya gere tu çawa bikî? Gere tu nefsê bişkînîne. Çer di hecê de cemerat jî heye, rejim jî heye. Cemerat heye, kevir davêjin nefsa xwe, kevir davêjin cemerata. Ji bo çi davêjin? Tu nefsa xwe dişkînîne. Tu gemê li devê nefsê dixî. Nefs te re divê bi birayê xwe re xeber nede. Bi cînarê xwe re xeber nede. Ê tu bi cînara re xeber nedî, cînar bi te bawer nebe, emniyet mabêna te û cîran de tune be, îmana te kamil nene. Emelê te yê çer qebûl bibe. Yanê wezîfa me ya herî mezin ev e ku em van roana qîmetê bizanibin. Em roa Erefê jî qîmetê bidinê, çawa ku me behs kir, roja xwe jî em bigirin. Roa cejnê jî piştî nimêjê ê ku qurbana wan hebin bira ji xwe re qurban şerjê bikin û bidin feqîra, bidin cîran re. Wezîfa herî mezin ew e tu malê ku feqîr in, nexweş tê de henin, orta we xirab bû berî zemanekî dilê te hiştibû, tu wan ziyaret bikî, tu wan hemêz bikî, tu wan efû bikî ku Xwedê Teala te te efû bike. Yani girêdana efa Xwedê Teala bi efa me bi ev me ve ye. Eger em nêzîkî Xwedê bin, Xwedê nas bikin, em ji bo Xwedê cînarê xwe hez bikin, em cînarê xwe efû bikin, birayê xwe efû bikin, înşallah Xwedê Teala me jî efû dike. Em dixwazin wezîfa cejnê ew e. Cejn mada cejn bi mana kêfxweşî ye. Em kêfxweş bi çi rengî kêfxweş dibin? Yek ew e em mukafatê digirin kêfxweş dibin. Yani Xwedê Teala emelê me qebûl dike qat qat mukafatekî mezin dide me tu hew mêze kir em bi wê emelê îbadetê wan roana de Xwedê me xilas bike. Yek ev e yek jî ew e Em xwe kêfxweşkirin, em hevdu kêfxweş bikin. Em hevdu ziyaret bikin, em hevdu hemêz bikin, em destê hevdu bigirin. Tu destê xwe dirêjê min bikî ez destê te para de tam dim, wê wextê Xwedê Teala me efû nake. Xwedê Teala ji viya razî nin e. Belê şêxê min. Estağfurullah Seydayê min Xwedê ji te razî be inşallah. Seydayê min em bi vî rengî digihine dawiya programê xwe. Hinekî dengê min jî ne baş bû. Hez dike eger dengê min baş tê tu ji bedela me ve bêje. Silavê me ji dost û hevala re hene, cejna teva jî pîroz bê. Sibe jî rojekî pîroz e, me ji bîr nekin ji duayê xwe, miletê xwe, Kurd û Kurdistanê ji bîr nekin ji duayê xwe. Kerem ke Seydayê min bi dawî bêne. Belê. Seydayê ji niha de Temamê temaşevana û ewê ku temaşe nekirine jî ez gişta selav dikim, ez cejna wan pîroz dikim. Ê ku li hecê nin ji Xwedê Teala înşallah heca wan qebûl bike, riya wan sihêl bike. Ê ku neçûne jî Xwedê Teala nesîbê wan bibe. Xwedê Teala çertene ku di mala xwe de bin jî Xwedê Teala sewaba hecê û umrê dikare bide me re û dide jî. Xwedê Teala hec û îbadetê me jî qebûl bike û cejna me gişta pîroz be û Xwedê cejna miletê Kurd bi taybet miletê Kurd cejna wan pîroz be. Xwedê Teala sulh û sikunetekî di mabeyna wan û duşminê wan de çêke û di mabeyna wan de çêbe bira bibin bira êdî xûn neyê mijandin înşallah lê riza Razîbûna min jî bi vira heye. Ez dixwazim, dilê min wisa dixwaze. Sulh û sukûnetekî çêbe jî gerek hinek mafê Kurda werin danîn, werin dayîn, zimanê wan were naskirin, welatê wan were naskirin. Bi vî rengî em bigîn meqsed û miradê xwe jî baş dibe û selawa Xwedê Teala li ser we be gelî temaşevanan. Cezakallahu xeyren Seydayê min, Allahumma amîn, Xwedê Teala ji te razî be înşallah, hêviya me jî ji Xweda ew e ku rojên werin rojnê xweşiyê bin bo miletê me, bo Kurd û Kurdistanê. Dost û hevalên hêja, cejna we teva pîroz bê, Xwedê Teala taetê we qebûl bike. Esselamu aleykum ve rahmetullahi. Hîn te dawî lê neaniye, aha tiştekî piçûk ez dixwazim ji te bipirsim. Te pir zehmet, te pir di vî mesela îttifaqa Kurda de zehmetek mezin xwar û te xebatek mezin kir. Her kes jî dizanin. Qîmeta te jî li cem millet û gelê Kurd bilind bûye. İnşallah xwe li cem Xwedê jî wisa ye. Ez jî va dixwazim bêjim ba umîda te çi ye? Yani Te sax bê seydayê min. Em evna babeteke dî wê jêr lazim bê mê kevne warekî dî de lê bi kurtayî seydayê min. Lê bi kurtayî seydayê min umîda min gelekî bilind e seyda ez bi hêvî me we hêviyê min jî rastî li astê gelekî bilind in. Elhemdulillah piştî ewqa zehmetî nî Rojava îro wa Yanî tifaqek çêbûwe. Ew tifaqa ku Rojava jî seydayê min belkî hin dost nas dikin ya hin jî nas nakin. Ev cara yekem e ku ji sala 1957 ve ku yekem partî Kurd li Rojavayê Kurdistanê hatiye damezrandin. Ev cara yekem e tifaqekî bi vî rengî tê duristkirin we cihê îtîfaqê bû ji cem aliyên hemû partiyên Rojava, di heman weqt de hêzên Kurdistanî wekî Berzanî, wekî Yekîtî Niştiman, wekî Dem Partî hemî jî piştgirtiya wê kirin. Fe ew umîd ne gelekî mezin hene. Heman weqt de li Bakurê Kurdistanê jî seydayê min gavin têne dan û hêviya me ji xwe de ew e ku ew gavên ha jî bi ser bikevin ji bo xatirê xweşî û rehetî û zehmetî ew ê ku ketine serê miletê Kurd e. Ê min bi xwe hêviyê min gelekî mezin in seydayê min we şîreta min jî ew e ji dost û hevalên me Kurd e ku hêviyê xwe qut nekin. Hêvî qutkirin tiştekî ne baş e, dijî daxwaziyên Xwedayê jî. Ayeta Qur'ana pîroz ji me re dibêje Innehu la ye'esu min rewhillahi illel qewmul kafirun. Wa gotinekî Gandî jî heye seydayê min ez gelek cara wê gotinê bi kar tênim tênime ziman. Gandî gotinekî wî heye dibêjî eger perê te winda bûn tiştekî bi qîmet ji te winda bû, eger şerefa te ji te winda bû tiştekî ku nayê te'wîdkirin bi para ji te winda bû, lê eger te hêviya xwe qut kir te her tiştê xwe winda kir seydayê min. Me hêviya xwe qut nakin ya ku dihêlê seydayê min em hereke bikin ya ku dihêlê em kar bikin ya ku dihêlê em bixebitin ew e umîda me ew e ku sibe xweş e. Eger ew umîd bi me re çênebê, ew hêvî di me de nebê seydayê min, bê goman em ê destê xwe ber xwe de berdin û em xwe naherikênin û em ji bo sibe jî xizmet û xebatê nakin. A ku dihêlê em kar bikin, a ku hiştiye îro vê deqê seydayê min wek nimûne ez û te em hatine levdû civiyane û em sohbetê bi hev re dikin, umîda ku sibe heye wê sibe jî xweş bê û înşeallah di van rojên pîroz de hewara xwe tavêjne Xweda, sual dikin jê bi esmaî wî husna, Sofa sîfatî wî ulya go rojên werin rojê xweşiyê bin bo Kurd û Kurdistanê înşallah Seydayê min. İnşallah. Amin. Cezakallahu xeyren Seydayê min. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey Xaliqê.